Hey, ¿qué pasa, cracks? Sean bienvenidos a un nuevo video para el canal. En el video de hoy les traigo la cuarta parte del pack de efectos de sonido de Shitpost. Si es gente, ya estamos en la cuarta parte y si quieren ver las demás partes les voy a dejar el enlace en la descripción del video y también el enlace de descarga. Si quieren más efectos de sonido no olviden dejar sus likes, suscribirse y activar la campanita. Nos vemos en el próximo video. Spider-Man No Way Home. Can you sing your ABCs for me? Sí, señor, lo escuchamos. Dentro de poco el equipo de rescate, el Jeep, vendrá a rescatarlos. También, todo comienza cuando no hay nada que hacer, cuando todo lo que ese culo bota caca. Está llorando porque quiere, porque yo le dije a usted bien clarito que no revisara mi celular. Esto no son horas de llamar, al menos que me lo quieran mamar. Hi, my name is... I'm 17 years old. No, look at this one. It look like Bobby. ¿Quién lo diría? Que se podía hacer el amor por telepatía. Hola, soy Homero Chino. Soy Homero, pero Homero Chino. Soy Homero. Homero Chino. ¡No! Huh? It's floating. It's a floater! It's a super! Estaba actuando. ¿O era real? Sí. A carinha dele.